ɣöö mëë ci män ɛ la̱t kä Gambɛlɛ. Ɛ mi gɔaa lɔ. Ɛ mëëdan ɛ mëë moc kɔn kɛ ciök kɛ ɣöö kɔn Nuääri thilɛ mi canɛ bi moc kɛ ciök. Cɛ thɛ mi dee kumɛ la̱t ɛ ben te yi̱n Nuääri jɛ moc kɛ ciök. Mëë canɛ jɛ moc kɛ ciök, ca moc kɛ ciök, ca moc kɛ ciök. Cu lɔcdiɛn buɔ̱m kɛn män cu kɛn ɛ la̱t. Ci Kuoth kɛ luäk. Ci Kuoth kɛ luäk thi̱n ku ci kɛ lät ni mi jiääk. Cɛ ŋɔa̱a̱ŋ cɛ ben a gɔaa, cɛ ram mi bɛ raar la mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ti diaal ɛ la la̱t kɛ. Dee ku la̱r yɛ lär yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ la ti la nyuun ŋɔaani ti ken ben. Kua̱r rɔɔdu rɔ palɛ piny. Pilith mi tëë mi la̱t kɛ lɛm ni lɛ la bidi. Lipɛ. Dɔ̱ŋ bɛ gɔaa. Ɛŋu dee ŋɔaani cua go̱o̱r kɛ bakɛ cak thi̱n, bakɛ cak thi̱n, bakɛ cak thi̱n ɛ ka̱n kɛn ɛ la̱t. Ɛŋu? Nuäär mɛ da̱a̱n kɛn tekɛ li̱ep bitdä. Nuäär la tekɛ li̱ep bitdä mëë cual ɛ Nuäär, mëë cual kɛn ɛ di naath. Ɛ ken kɛn i̱ ben kä generation ɛmɛ. Can kidɛ. Lueekɛ ni kɔn mi tëë mi la̱tkɛ lam rɔɔdan ɛ päl ni piny. Ram mi gɔaa kuäär nyɛ wal ni trespass. Lam ni rɔɔdan ɛ päl ni piny, lam ni ca guɛcnɛ ŋu mi la̱tkɛ kɛ nhiam. Lam ni rɔɔdan ɛ päl ni piny. Kɔn ŋi̱eec rɔ kɛ ciaŋ kä ɣöö lɛn mi duɔ̱ɔ̱r lɛn a guɛcnɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Nyamɔŋ Pal Gatluak. Ŋi̱eecni rɔ kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi tuɔɔk, lɛn ni rɔɔdan ɛ päl ni piny. Guɛcnɛ jɛ ɛn nɔmɔ, bɛ gɔaa kiɛ bɛ jiääk. Adän mi ca wä lät ɛ duɔ̱ɔ̱r bi na yök kɛ raar kɛ tak, jäk di ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ri̱t, jäk di ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ri̱t, jäk di ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ri̱t. Ala ɣöö kɔn bä ci kɔn cu ciɛ nɛy di tëë di. Ɛn täämɛ kä män, ɛn täämɛ kä mɛ cɛ kulɛ wä mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ kä tin diaal ɛ la la̱tkɛ. Mɛ cɛ kulɛ wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɔ täämɛ kɛn täämɛ bɛ gɔaa gua̱nh diaal. A bia nɛn ɛn täämɛ wi̱i̱ni diaal ɛn täämɛ mi naan ba la̱t. Ku duɔ̱ɔ̱r kɛl mi tɔl a bëë kä raan cuarɛ wee bëë kä ilɛ Kuoth a no̱o̱ŋ ɛ jɛn baaŋ la kämɛ ni jɛ raan mi cualɛ ŋak bɛ kulɛ wä la̱t. Bɛ na kulɛ luäk. Cuanɛ a guɛcnɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee Kuoth yuɔ̱ɔ̱r jɛ piny in mi dee na ja tik. Kämɛ jɛ raan bɛ kulɛ la̱t. Ɛ täämɛ idea naan min bä kä Cieŋ Yɔl. Täämɛ jɛ kɔn luäk. Cɛ kɔn luäk. Ɛn täämɛ cɛ unity mi gɔaa nööŋ. Ɛ pan ɛ wa dee ɛ mal da̱k ɛ ni. Ɛ wa dee ɛ mal da̱k. Mëë ci kumɛ jɛ mɛ guic. Mëë ci dee ni ben. Kä ci kuäär wec ben cɛ wee. Kä mɛ kula mi gɔaa rɛɛ ben ni kɛ kɛ thaani. Kä yɛn guic. Kä wa ni dee mal däk ni kɛ thaa ŋuan wala thaani. Mëë ci kuäär ben ɛ mɛ guic, ɛ mɛ guic cɛ wee. Kä ni mɛ min gɔaa ni jɛn kä ti diaal la la̱t kɛ Gambɛla. Cua rem ni kɛ kɛ thaani thaani cua yio̱w ni dee ji̱ guɛcɛ kɛ gɔaa. Kɛ ken yɛn nɛ. Ken yɛn nɛ. Ɛŋa lo̱ŋ mi gɔaa? Ram mi tëëdi lo̱ŋ mi gɔaa mi muɔ̱ɔ̱n thilɛ jɛ. Pan ala lɔc wec kɛɛliw wek Gambɛla jɛ tɛɛth. Amäni bär ti la wee ci lɔcdiɛn tɛɛth bä thaat. Pa̱nydiɛn kɛ bär thaat ti la wee näk na thaat ci lɔcdiɛn tɛɛth thaat. A puɔ̱nyni a kuäär wec a lar i̱ ɣöö ɛn täämɛ ba ku nyɔk a puɔ̱t kɛ puɔ̱t in di̱i̱t in thil puɔ̱t mi te kui̱dɛ. A bi bär diaal ku ben kä bia ku ben yɛn wäri diaal. Ruac ɛmɛ mi ca ka̱m raar la gat raar ɛ tɛ cɛ wä mi ken mɛ tuɔɔk kä Gambɛla cɛ ku tuɔɔk ɛ tɛm. Ken yɛn a guic a ca ram kɛl, ram kɛl tëëk ɣɔw kä ram kɛl näk ɣɔw. Ram kɛl däk ɣɔw kä ram kɛl tëëk ɣɔw. Ŋäc yɛn ɛ mi lɔ yɛn a guic ɣɔw da̱k ram kɛl däk ɣɔw. Kä mi yɛn a liŋ ci ɣɔw gɔaa ram kɛl jakä jakä gɔaa. Cuanɛ ram kɛl ignore. Ram kɛl ɛmɔ mɛ lɛ kɔn ɛ wä nɛnɛ thilɛ luɔt ɔ ram kɛl ɛ a wee ɛ däk ɣɔw ram kɛl. Mal mi di̱i̱t kuäär, kuäär wä kuny. Kä ram kɛl. Kä lätdɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ mi lɛ nɛy diaal ɛ tëëk ram kɛl ɛnɔ. Mëë däk liŋ li̱th diaal mëë dan ɛ wun mi ca lek lɔr kä rɔaadɛ. Ram kɛl ɛlɛ kɔn a ignore ɛ palɛ jɛ kä mɔ ram kɛl ɛ tëë luɔt. Däk ɣɔw ram kɛl. Kä ram kɛl jakä nɛy diaal kä jakä tik. Mɛl yɛn liŋ World War One kɛnɛ World War Two ɛ wut kɛl kä rɔaadɛ mi cua lek lär. Jɛn ɛ däk ɣɔw bi ɣɔw dak kɛɛliw. Cuɔ te World War ti liŋ kɔn ɛ mɛn tɛ. Cuanɛ ram kɛl ɛ ignore. Kä cuanɛ ca ram kɛl lam ɛ kɔn ɛ guɛcnɛ bä. Cuanɛ jɛ lo̱k nhial bä, kuanɛ jɛ guɛcnɛ. Duɔ̱ɔ̱r lɛ ya guɛckɛ. Ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ guec duɔɔrä. Cuanɛ jɔak guɛcnɛ jɛ. Wä cɛ lɛ luɔt. No. Kuanɛ thil mi thil luɔt rɛydɛ kuanɛ jɔak guɛcnɛ. Ɛ lɛ ŋu mi thil luɔt kɛ jɛ. Kä nɛmɛ ɛ lɛ ŋu jɛn. Kä tëëdi kä derɛ ŋu derɛ yarɔ kä ŋu mi derɛ jɔak gɔaa. Tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ tëëkɛ na wi̱i̱ mɔ. Can kɛn yɔal. Yɔal cɛ Gambɛl mɔ kɛ mal. Yɔal kɛ kä kɛn yɛn ɛ ku ŋa̱c kɛ ciɛ man la jɔ̱ɔ̱r la thuɔ̱k. Ala duɔ̱ɔ̱r la guur rɔɔdɛ. Duɔ̱ɔ̱r la guur rɔɔdɛ duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r la guur rɔ. Kɛn yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn täämɛ wekɛ ji̱, kɛn ji̱ dhɔaal lat jɔ̱ɔ̱r. Ko̱n idea dan ɛ bä mëë no̱o̱ŋ lat jɔ̱ɔ̱n a kɛ jɛ bä wi̱i̱ bä cak kɛ jɛn idea mɛ mi kui̱ yɛn ɛ nɛn pan. Puɔ̱nydɛ ala yaŋ calɛ dɔwdɛ. Yaŋ la calɛ dɔwdɛ. Kä mäni ɛ kɔn bä canɛ gaat kɔn bä tëë gat la cal. Ala ciɛ yɔl. Kɛ ciɛ manä lat jɔk. Can ki̱dɛ ci Kuoth kɛ moc kɛ mi dee na lɛ daat tekɛ mal kualɛ mɛ nɛn. Ci kɛn wä ca̱r inɔ kuanɛ nɛy diaal mär cɔl. Kä mɛ te kɔn kɛ kuändan ɛ tɔɔdɛ mɛ cual nɛ nɛy diaal banɛ jɛ bɛ nyuakɛ kɛ kɛɛl. A wa jɛn i̱ ɛ kuën bä i̱ tëë ca nyaadiɛn mi cikɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ci kɛn kɛ wä kɔn ɛ banɛ ciɛ mandan diaal cɔl. Cu kɛn nɛy diaal cu cɔl. Mi ken mɛ tuɔɔk zaatu. Ken mɛ tuɔɔk kä Gambɛlɛ region. Ken mɛ tuɔɔk kanɛ mɛ nɛn zaatu. Ɛ jɛ nɛy rɛ kɛ jɛ mɛ. Mal mɛ gɔaa. Kä gɔɔydɛ cɛ duth thi̱n. Ɛ la gɔɔydɛ cɛ duth thi̱n. Cɛ duth thi̱n ɛ la mi gɔaa ɛn täämɛ ni kumɛ la kumɛ mi da̱a̱n la kumɛ Gambɛl cɛ nhök kɛ nhök mi ken yɛn ɛnɛ. Cɛ nhɔk kɛ nhök kɛ nhök thilɛ mi cɛ mɛ nhɔk kä ciɛ jɛ dhaatu. Cɛ amɛ wa mëë cikɛ ben i̱ dee i̱ cakɛ jiɔ bia mal däk piny kɛ ɣɔw jiäkä. Wa mëë ci kɛn mɛ gui̱i̱rɛ wa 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 diet ni kɛ thaani. La diet a thier rial ni rɔɔdun kä. Kä yɛn ɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Ɛ can ki̱dɛ. Kɔn. Luɔ̱cnɛ kä tëkdan. Tëk nɛɛni ti naath. Mëë la nhɔak kɛ kɛ. Kɔn nɛɛni naath nhɔak kɛ kɛ lɔ. Thil ram mi lo̱k kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ pay kɛ lo̱k ɛ tɛm. Yɛn ɛ ni gɔaa pay kɛ lo̱k. Mëë dan ram mi nhɔak kɛ kɛ nɛy diaal. Ɛ jɛn ku kɔn rɛydan lɛ tek kɛ jur ti kɔ̱kiɛn ni tɛm. Mi ci wä kuɛn rɔɔdu bi rɔ wä jäk kɛ muɔ dɔŋ bar muɔ dɔŋ ŋudu jaŋ tɛt ŋuk kɛ ŋuk kɛn te diaal te ka kɔn kɛn diaal thilɛ mi ram dee rɔ ma kuɛn a bɛ wä thil juɔr mi jäk thi̱n. Kä lotdɛ ni ŋun ɛmɔ a nhök ëë nhɔak kɛ kɔn. A nhök ëë nhɔak kɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɔn lɛ kɔn naath ɛ nyuur kä nöŋ kɔn naath kudan kä lɛ kɔn naath ɛ jiök kɛ ji̱dan kä banɛ jɛ bɛ moc kä banɛ jɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä moc kɔn ɛ kɛ ti diaal kä moc kɔn ɛ kɛ ciaŋ kä la tëkɛ la raan. Kä mäni jɛn banɛ jɛ bɛ mat mɔt. Deri ɛ jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ mith ram mi ba mat mɔt. Deri ɛ jek ŋäk kawani. Kawani mat kɛ na mɔt. Cä rɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kawani bɛ ji̱ bɛ nyuɔ̱ɔ̱r citizenship bɛ ji̱ jiɔ ji̱n America. Citizenship ra käm kɛ na mat mɔt. A jɛn cä rɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri mat kɛ na mɔt kɛ ɣöö ba ji̱ cu mat. Ɛ ɣöö ji̱n gat ki̱i̱r bi cua gat ki̱i̱r cäŋ ci ji̱n gat ki̱i̱r i̱ wä. Mi ji̱n gat ŋukä ba ji̱ mat thi̱n bi la puakun ɛ tɔ̱tɔ̱ bi yɛn ɛ nɛ tɔ̱ kɛɛl thilɛ ɣöö ba ji̱ lɛ kuc gɔlä. Ca ji̱ bi moc lɛl kɛ ta̱a̱ ja̱a̱n mɛ la wa i̱ ji̱n jur col bikɛ wäär ba i̱ cɔl i̱ ram bäkɛ wäär. Bikɛ jur bikɛ ca nyaal ba cɔl i̱ ji̱ ji̱n jur a luɛɛl. Bik ala ɣöö ɛn täämɛ mi tëë ram mi ci cieŋ nyaatdan mi ci cɔwdɛ wä nööŋ dee cɔl i̱ ɔɔnyɛ luaak ni ciaŋ cɔɔnyɛ luaak ni ciaŋ. Amäni ɣöö amäni jɛ dɔŋ. Raan Nya Dɛŋ ɛnɛ, raan Nya Dɛŋ dee cɔl jɛ nɔ, raan Nya Yual, raan Nya Yual nɔ. Thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ wuc thilɛ kɛ man mɔt. Kään täämɛ la kɔn raan ɛ mat mɔt ɛ ba ni raandan ɛ cäŋ ɛn ca la wä tia kuɛn kɛ ni jɛ ɛn la wä yiɛth ɛ ni jɛ ni kä gɛɛ puɔ̱nydɛ da̱a̱n kä dɔ̱ŋ ciɛ raan gɛɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ nath tekɛ kɛ guäl la lat ɛn wä ki̱dɛ dee ɛ gɛɛ raan kä dɔ̱ŋ cɛ rɔɔd mat ɛ gɛɛ raan. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca mut ca man mɔt. Dee yɛ jek wen in the tëk ɛmɔ jek yɛn kä kawani ba yi moc citizenship ba yi jiö cia raan wec ɛmɛ walɛ ca yi man mɔt. A jɛn man mut ɛ te nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Ni ɛ bäär a ti pay kɛ jiäk ɛ kɔn. A täämɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Kenya yɔw ti tekɛ bar mi jiö tuk. Bär ka gua̱a̱mɛ kä köpɛ mi jiö kä lɔw ti kɔn cɔal i̱ ji̱ köpɛ ti kɔn tekɛ bär mi jiö tuk. Ji̱ Kenya diaal ji̱ jɛn bar ben par mi ciɛ man nya bar man dɔɔndɛ bar ŋutdɛ bar ŋu a jɛ tëë nɔ kɛɛliw. Ŋot a bä banɛ wä kui̱ tɛ̈t kui̱c ɛmɛ banɛ tɛ̈t wä jɛ. Man dɔɔndɛ tɛ̈t ŋutdɛ tɛ̈t ŋu tɛ̈t. Ŋot a ja̱a̱ŋ bä ka thi̱n ja̱a̱ŋ ŋɔɔk a ti bä te kɔn kɛ wuni ti ŋɔɔk pa̱nykiɛn dhaat karɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ la wuni nuɔ̱ɔ̱rɛ. A la wuni yɔal i̱ col thɔɔl la tuarɛ. Tëë thäk ti rial ɛmɛ da. Col thɔɔl a kui̱c ɛn a guic gua̱a̱mɛ nyieth gua̱a̱mɛ. Ɛ wut ciɛ yɔl kä ciɛ ma yiɛn. Col thɔɔn puɔ̱nydɛ la col thɔɔn ba löök ɛnaan ɛ wut mi la räni kɛ thääk ɛ ti riali dee ciɛ yɔl gua̱a̱m. Cual kɛ ciɛ ma yiɛn. Ci pay bɛ jiɛn ni kɛn ɛ tɛmɛ cual kɛ ciɛ ma yiɛn ni rɛy ŋɔk ɛ tekɛ thi̱n. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ ɣöö kui̱ kɔn gɔɔydan ku raan mi kui̱ gɔɔydu ci thil mi la ŋäc ci dhaatu. Ɛn Kuoth mi cɛ na wä cak dee nyɔk ni a jiök jak ni ɣän wä. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa a cäŋ ci na li̱w. Ku wen a jiök luɔc a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee jiök luɔc ni ɣän ni jɔk ɛ ran wä cɛ ɣän dee mi cak la rat di. Ciön in dee ma nhɔk, ciön in dee ma nhɔk bi ɣän rat dädiɛn kɛ ɣöö kɛ ciɛŋ nɛn kɔ̱kiɛn i̱ cäkɛ nɛn. Min cäkɛ guic, min cäkɛ guic. Thilɛ ciaŋ mi ce̱tkɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r. Cu nɛ gɔr nikɛ nubäni, nikɛ foor, nikɛ ŋuni, nikɛ ŋuni, nikɛ ŋaani, nikɛ arab kalani, nikɛ arab däwäni, nikɛ jalamni, nikɛ buny, nikɛ ŋu, thilɛ ram mi ken nɛ cäŋ a yɛ kɛɛl kɔn wuni guic yɛn. Nuun ni nɛ cäŋ ɛ kɛl in ŋa̱c nɛ ŋa̱c mɛn thokdiɛn. Kuɛ nuun ji̱ nɛ la liŋ jɛ kä kuɛ dhiɛ. Al ni ciötdɛ la kɔn raan cɔl i̱ Mandit ɛmɛ, Mandit mi cä la̱r yɛ kɛ thok nuun ni dee tha̱a̱ŋkun ga̱ŋ rɔɔd yɛ raan gua. Kɛ thok nuun ni mi cä yɛ jiök Mandit ɛn täämɛ kɛ thok nɛɛni cɔal i̱ Nyimɛŋ. Mi kua̱c yɛ jiök luɔtdɛ kɛ Mandit kɛ thok Nyimɛŋ dee raan dee män diaal jiɛɛr gua ta̱a̱ thiɛ. Mandit. Kä cɔl kɔn cieŋ ku di̱t i̱ Mandit. Kä yɔ wi̱i̱ lɛ wä kä thok Nyimɛŋ kä nuun ni biɛ wä jiäk mi jiäk kɔn lä kɛ ni. A jɛn kɔn ɛ mi ci nɛ wä dhɔri dhori kiɛn mi nɛ kut ciek kulɛ cɔl i̱ Mandit lɛ kɛ da̱k gak ɛ nɛ. Ɛŋu lɛ jɛn a cɔl i̱ Mandit. Bi kɛn bi rɛ kɛ jiö ɛ yɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱t bi kɛn wä nɔ nɔ nɔ. Mandit ɛmɔ kɛn ɛ bɛc ɛ jiɛk. Kɛn yɛn ɛ nɛ. Mɛn ni nɛ kulɛ jiök kä luɔt wä Mandit ba kulɛ la̱r nɛ nɛ wä ɛ ci nɛ bi nyɔk. Kɔn nɛ guini cieŋ mi di̱i̱t nɛ kulɛ jiök Mandit ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi kɛn liŋ ci li̱ny nɛ kulɛ na lar ɛ thok nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan nɛ ɛ nɛ bä ŋuan. Yɔc nɛ kulɛ jiök a ciek mɔ Mandit. Bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ wi̱cdɛ jia̱a̱ny ni nhial. A ci nɛ wä duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r tëëdiɛn ca wä yɛr ɛ ŋuan yɛn a jiök Mandit. Ɛ Mandit ɛ thokda. Ɔ thokdun ɛ kä kɔ jiäkä cuarɛ ca lat ɛ cuŋ cuarɛ Mandit. Cɛ nɛ kɛ jiök kä mum luɔt mɛ wala nɛ kɛ nɛ nyɔk. Kɛ nɛ nyɔk kɛ riet cuarɛ Mandit kɛ nɛ rat nyɔk cuarɛ Mandit. Ɛ can kidɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi guic yɛn ɛ kɔn ɛ ti bun thil ram ken cieŋ nɛ kɛ ci dee cieŋ nɛ diaal kɛ. Kä thilɛ ciaŋ mi cɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn jiök ɛ yɛ mi ci na li̱w ci na wä luny jɔk diɛ jiök ɛ lo̱n ɛn ɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r. A Kuoth. Kɔn ɛ ri gɔw ɛlɔ̱ŋ kui̱ kɔn gɔɔydan. Gɔɔydan kui̱ kɔn ɛ kä kɔn ɛ ri gɔw ni kɔn kä nɛy diaal i̱ Kuoth cak. Acan kidɛ banɛ ji̱ yɔal ken ciɛ manɛ lat jɔ̱ɔ̱r di yɛ. Banɛ kɛ juɔc cia mi ciɛ mëël tuɔɔk lat jɔ̱ɔ̱r ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛna cia nyɔk ɛ tuɔɔk. Ko lat jɔ̱ɔ̱r mëë dan, cua wä da̱k ɛ kui̱c ɛmi cua wä bäk ɛ naŋ kä ti̱ti̱ni. Cua wä naŋ ɛ bɛc. Ciɛ manɛ lat jɔ̱ɔ̱r yi kɛn ɣɔw mi ci da̱k mi duar abä kɛ dual yi kɛn a bɛ jiɔ bia wanɛ bi do̱ny kɛ bul. Bia wanɛ do̱ny kɛ ɛ ba na wanɛ kɛ bär. Wa bär wukɛ ɛ bia wanɛ thin. Dual na ëë ɣɔw jiäkä tëëkɛ security, security jiäkä. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ca bul mi di̱i̱t puɔ̱t ɛ bi gɔaa yɛ ɣöö lut. Jɛ ta̱a̱ ɛ no̱o̱ŋ lat jɔ̱ɔ̱r ɛ naan ɛmɔ mëë dan i̱ wa lat jɔ̱ɔ̱r naŋ i̱ naan i̱ yak i̱ tɛ malɛk i̱ tɛ yak i̱ tɛ zöl ci yɔ̱ŋ walɛ ci. Can kit a good idea. Ci kɛn idea mi gɔaa nööŋ mi ci kɔn diaal. Ci kɔn ci lɔcdan tɛɛth thiaŋ thiaŋ kiɛ kɛn ci lɔcdan tɛɛth ɛlɔ. Duŋ ta̱a̱ thi̱n duŋ nyia̱ dee lath kɛ kɛɛl ikä. Kɛ ɛn jɛ dee nɛ tɔ̱ bä dee wä dööny kɛ kɛɛl dee do̱ra wä dee wä dööny kɛ kɛɛl dee dee kui̱c dee lel mi ci cuuc dhal. Nɛ thok duëël a wä dee dööny kɛ kɛɛl dee thok duëël a wä dee wä dööny kɛ kɛɛl. Ala yiëë mɔ ci ben ɔ. La yiëë gɔaa ci luny jɔkɔ a ku te ni thi̱n. A ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä loc gua̱a̱dɛ ti kä Bentiu kä Pangak kä Bor Cäär kä Jikäny. A ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä loc gua̱a̱dɛ. Luɔcdɛ ciaŋdan gua̱a̱dɛ no matter cuc kɔn wala ci kɔn cuc. Lanɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä a loc gua̱a̱dɛ nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan la cuc kɛn wal kä tëëkɛ la nuɔ̱ɔ̱ri. Can kidɛ a la nɔmɔ mɛ ca lat ɛ Gambɛla mɔ bɛ continue. Bɛ ku continue. A kuäär wec inɛnɛ bɛ a jɛn bɛ ku la̱t ni ɛ la duŋ kum la duŋ Gambɛl mëëdan ɛ gul a duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn inɛ ma duŋ nuɔ̱ɔ̱ri a jɛn in tɛmɛ bɛ ku la̱t ni mi la duŋ kumɛ tɛmɛ mi bia ku ben thi̱n yɛn diaal. Min dɔ̱ny kɛ thok bär kɛ min dɔ̱ny kɛ thok ŋuk kɛ thok ja̱a̱ŋ thok tɛt thilɛ tɛt thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ bär kɛ majaŋ kɛ ŋa̱t i̱ mäni majaŋ ni bikɛ ben amäni kumɛ ni bikɛ döny amäni ŋu po bikɛ döny amäni ŋu bikɛ döny kɛ diaal. Wurɔm ŋu kɛnɛ ŋu kɛ ŋu bikɛ döny kɛ diaal. Kä yɛn guic an a cu nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa an täämɛ bɛ cu wee luk. A jɛn tëk ɛn ɛ ɣɔɔ tëk la wä ni naakɛ ca̱r la wä naakɛ ca̱r cäŋ ci ŋɔaani dee jiääk bakɛ nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ci lɔc na tɛɛth yɛn ciɛ yɔl ciɛ yɔl ciɛ yɔl. Cia mi gɔaa la̱t. Kä jɛn bä ciɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö thaban ca yɛ ca la lat jɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn lät yɛn ɛ tɛrɛ kɛ lat jɔ̱ɔ̱r di ya kɛ yɛn ciɛ mani lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛn thank you very much. Ɛn jɛn. Tëëkɛ cieŋ mi nyi duɔlar mi naath. A cuali Nyiman Jök Thiaŋ, Nyiman Jök Thiaŋ. Cä video de nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Nyiman Jök Thiaŋ cä video de jek. A min cɛ ruac. Cä liŋ tëë rien mi cä wä nhɔk thi̱n. Jɛn ɛ nyɛ lɔɔkä. Cɛ wä lɔw cuarɔ näk. Lɔw cuarɔ näk. Thilɛ thɔpä mi dee yɛn ɛ näk rɔ kɛ ɣöö te ni yɛn thi̱n kärɔɔdun. Cuarɔ näk. Cɛ wä a i̱ ɣöö ɛ tɛmɛ mi tëë ko̱r, jäpɛ tëë ko̱r. Cuarɔ lɛ nyi̱i̱ kärɔ. Mi yɛn a i̱ ɣöö tëë ko̱r, jäpɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɛ ko̱r. Wä nyi̱i̱ ni yɛn kɛ jäpɛ cuarɔ nyi̱i̱ kärɔɔdun. Nyaman Jɔk Thiaŋ cɛ ruac ɛmɔ lat mɛnda ruac mi gɔaa cɛ wä yɛn cua rɔɔdu näk. Ku wä yɛn kɛ yɛn ji̱ dhɔaar kɛɛl a cäŋ bia rɔ näk. Ɛ kathɔaarɛdun. Ala ma lat yɛn ɛmɔ ɣaa ɣöö tëë ko̱r ɛ jɔp ɛ go̱o̱r ɛ ko̱r. Kɛ riɛli. A jɛn i̱ a i̱ ɣöö mi tëë ko̱r ɛ jɔp ɛ go̱o̱r ɛ ko̱r. Cuarɛ lɛ näk ni rɔ kärɔ jɔp ɛ jɛ nɔn naŋ gaat kä naŋ aŋuk kä naŋ aŋuk kä bëëkɛ. Luɔ̱c ni wi̱cdun jɔp ɛ. Nɛmɔ ɛ Nyaman Jɔk Thiaŋ ti Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr cɛ ruac mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Ba Buɔ̱ny Gat Kiɛɛr. Ba Buɔ̱ny Gat Kiɛɛr ëë i̱ Ba Buɔ̱ny Ɣɔw Lɛp. Tuny Nhial kɛnɛ Tuny Nyaŋ Gat Kiɛɛr ëë i̱ Ba Buɔ̱ny Ɣɔw Lɛp. Ba Buɔ̱ny Gat Kiɛɛr nyääk i̱ Ba Buɔ̱ny Ɣɔw Lɛp. Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Cɛ ruac mi gɔaa lat mɛnda. Cɛ ti ŋuan ti gɔw cɛ kɛ lat. Raan wä kä bidio Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Biɛ wä liŋ, wä liŋ ɛ gɔaa. Kä wer kä bidio Nyaman Jɔk Thiaŋ biɛ wä liŋ. Cɛ ti kɛn ti gɔw ci kɛn kɛ lat. Kɛ kui̱ tëëkɛ dan. Kɛ kui̱ kä ɣöö com kɛn naath ɛ ɣöö a min dee kɔn ɛ tëëk, dee kɔn ɛ tëëk rɔ. Ala ɣöö kɔn cuana ŋɛɛcnɛ kɛ rɔ kärɔ, cuana ŋɛɛcnɛ kɛ rɔ kärɔ, kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r täämɛ la ŋɛɛcnɛ däman kɛ ŋɛɛc i̱ di̱i̱t dualɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Nuɔ̱ɔ̱r ŋɛɛcnɛ kɛ däman dualɛ kɛ gua̱n tɛɛr. An däbä mi canɛ ku näk cia liŋ dee bikɛ mi dee wä la̱r ɛ ja̱a̱n rɛy tɛɛt. Cɛ gaat kɔn bi a rɛ̈ɛ̈n tɔ̱ kɛ män kɔn bi a rɛ̈ɛ̈n tɔ̱ kɛ kɔn bi te kathara tɔ. Thilɛ rɛy jur bi tɔ̱kdiɛn bi kathara dee wä jek. Ɛ yäŋ a wa näk yɛ kɛ kui̱ Kiɛɛr. I̱ Kiɛɛr näk jɛ kɛ kui̱ Riɛk Macar. Ŋot ɛ kathara dan kɛɛliw. Ko̱mɛ näk yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi näk yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Cu yɛ pär wëë jɛ ɣöö mɛ näk imɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä kathara dee luny cieŋ thilɛ gua̱a̱m mi wëë. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Kɔn ala mal kä kɔn kärɔ. Cuanɛ la̱t ni mal inɛ ala mal Kiɛɛr mɔ ciɛ jɛ ruacɛ thi̱n. Mal an kärɔ. Go̱o̱rɛ kɛ banɛ jɛ la̱t nhiam. Kä dhɔran kɛɛliw a bäni cieŋ taŋ, a bäni dhɔr ŋuɔ̱ni, a bäni mulal, a bäni dɔɔr kum kat. Banɛ rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn gaaran. Mi wä kɔn wä ŋa̱c kɔn gaaran bi na dual, bi na loc dual kä kɔn. Kɛ ɣöö mɛ ya kɔn dhɔl kɛ jɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö ci kɔn ɛ mät. Kɛ kui̱ ɛmɔ, from now, lamnɛ kɔn ɛ ca̱rnɛ mi tëë ti lät kɔn kɛ. A ca̱r lɛl kɔn a te wanɛ mɔ. Kɔn luɔ̱nɛ dhɔran gua̱a̱dɛ. Luɔ̱nɛ dhɔran kä ciɛɛndɛ mëë gɔaa la te thi̱n ci bath ɔ. Mi go̱o̱r bath. Mi kulɛ wä mi go̱o̱r wä banɛ luɔ̱c jɔk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä lɛ kɔn naath ɛ kääp. Kä dee yan ɛ thil raan. Ɛŋu yan ɛ thil raan kɛ jɛ? Ɛ kɔn ya kɔn lo̱k ɛ kɔn ɛ nɛy diaal. Ɛŋu mi lo̱k ɛ kɔn? Can rɔ thiec. Cia mi lek ni wal ni Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k jɛ ɛ nɛy diaal. Nuɔ̱ɔ̱r nhɔakɛ ni jɛ ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nuɔ̱ɔ̱r nhɔakɛ ni jɛ ɛ nɛy diaal. Kä dee kɔn ɛ lar ni Nuɔ̱ɔ̱ri ti nyiey kɛ nɛy diaal. Ɛŋu ci tuɔɔk? Mi ci kɔn rɔɔdan thiec ɛ lɛ ŋu mi ci tuɔɔk? Ram mi la nhɔakɛ ni ji̱ nɛy diaal, ɛŋu dee ji̱ lɛ bä lo̱k kɛ nɛy diaal? Ɛ lɛ ŋu mi ci tuɔɔk? Kä nɛ ŋu dee lɛli? Kä dee kulɛ lɛli? Duɔ̱ɔ̱r na rɔɔdiɛn ɛ thiec dee nɛ mɛnɛ kä dee ni yɛ kulɛ lɛli? Ciarɛ. Kɛ kui̱can ki̱rɛ. Kɔn ɛ ri gɔw. Ala ɣöö kɔn ci kɔn style i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn ci kɔn use. Ci kɔn style i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn ci kɔn use. Nɛy ti ca nyin gua̱ndɔɔŋnikiɛn use ci kɛn idea dee lɛ wä naŋ kä nɛ nyin gua̱ndɔɔŋnikiɛn ti gɔw. Kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ni ɣä ti gɔw ni kɛn tekɛ kɛ style ti gɔw. Tekɛ style ti gɔw ni ci kɛn kɛ use mëëdan ti gɔw. Style ti tɔ̱ dee kɔn kɛ use dee kɔn ti kɛ. Mëë ku yɛn a guic ci kɛn ɣɔw kulɛ naŋ kɛɛliw, a ku kɛn ɣɔw lɛ naŋ kɛɛliw, a ci kɛn ɣɔw naŋ kɛ gua̱n ɣɔw ni kɔn a ɣɔw naŋ kɛɛliw, cärkɛ liŋli̱th. Cärkɛ liŋli̱th kɛn. Kä wuni dee rɛ la tɛth lɔaac. Duŋ thilɛ kɛn ɛ dee kɔn thil mun, dee kɔn dee kä li̱c, dee kɔn dee kä li̱c kärɔaar. A ku kɛn idea mɔ lɛ jiäk di kɛn ɛ di ken gɔ̱a̱r. Ku kɛn idea mɔ lɛ jiäk di banɛ wä mɛ, banɛ jɛ wä cak, banɛ ti kɔ̱kiɛni. Car kɛn ɛ di mëë nan thilɛ rɛy di ɛn gɔ̱a̱r cäŋ ɛ ni mi tɔt. Mëëdan ci na ruac kɛ gɔ̱a̱r. Ruac na kɛ wisdom. Ruac na kɛ wisdom, mëëdan ci na ruac kɛ gɔ̱a̱r. Wisdom ɛ jɛn ɛ tëk kɛ naath mëëdan. Wisdom kɛnɛ gɔ̱a̱r kɛ gööl. Wisdom ɛ mi bäkɛ Kuoth. Gɔ̱a̱r ɛ mi ŋi̱eec kɛ ji̱ raan. Mëëdan lät kä kɛ wisdom. Ɛ jɛn ëë cu kɛn ɣɔw kɛɛliw ci kɛn ɛ naŋ mi ci wä guic kui̱c ɛmɛ wä lɔɔk ɛmɛ di wä jek cɛ wä nini. Mi ci wä guic Bentiu mëëdan te nakä li̱c kärɔaadɛ. Te nakä li̱c kärɔaadɛ jakɛy. La nɛy diaal mëëdan tekɛ rɛy jak, tekɛ dhɔr cuali dhɔr jakɛy jɛ ne kɔn thi̱n kɔn. Ko̱o̱mi kui̱ci li̱c ɣöö li̱c ji̱kɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ jakɛy. Ɛ jɛn gua̱a̱th te kɔn thi̱n, te kɔn thi̱n kɔn diaal ɛ tɛmɛ duk ken kɛn ca̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛŋu mi banɛ lɛl. What do you think? Ɣöö mi go̱o̱rkɛ mi gɔaa, mi go̱o̱rkɛ mi gɔaa lɛ naath ɛ cuc cu la diɔ̱ɔ̱r cu na wä go̱o̱r lɛt mi cam na kɛ ɣöö ci na rɔ bi ri̱t kɛ ɣöö tɔ ba cam ɛ lɛt tɔ kɛnɛ mi gɔaa ba wä jek ɔ ci di̱t ni ti tɔt ti ba cam ɛ lɛt. Kä kärɛ kɛ cam ɛlɔ̱ŋ bä la wä juuc ni ji̱ jɔk kɛ ɣöö lɛt mi ca design kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɛ nyɛ guɛɛc. Mi ci wä loc ji̱ jɔk ba ji̱ kɛ ɣöö na lo̱k kɛn ben ba ji̱ wä juɔ̱ɔ̱c ɛ lɛt bɛ ji̱ juɔ̱ɔ̱c rɛy nath bɛ na cuac cua na cuac ɛ lɛt. Yani mi gɔaa mi bi jek te rɛydɛ kɛ mi di̱i̱n mi bumbum, te rɛydɛ kɛ rik, te rɛydɛ kɛ ti diaal, te rɛydɛ kɛ macakɛl. Thɛr mi di jɔk kɔc. Can kidɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r nɔ banɛ loc tëëkɛɛdan. Tëëkɛɛdan ni ci dueer mi ca yarɛ ŋäc kɔn mi yär jɛ. Ala ganɛ mɛ yär kɔn cak duŋdɛ ɛlɔ̱ŋ duŋ loc kɔn kä style kua̱n ëëdan ëë tɛ kɔn derɛ biɛt. Kɛ kɔn la kɔn a dhɛ kääp kɛ kuän. Kɔn wärä kä kɔn a kuän. Mëëdan ɛ ku yɛn ɛ guic mëë ku nuɔ̱ɔ̱ri kuc kɛ ja̱l mëë ku kɛn ɣɔw conquest. Mëë ku kɛn ɣɔw käp käp kɛn ɛ kɛ kuän kɛn ɛ ko̱r. Ciɛ ko̱r mi di̱i̱t bä di̱i̱t ni kuän. Kɛn ɛ ciaŋ. Can kidɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ loc ciɛŋädan. Min dɔ̱diɛn ɛ siasa. Kɔn diaal ci kɔn da̱a̱ siasin wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil nɛ ti diaal lapɛ siasin. Thilɛ wec kɛɛliw mi lɛ ji̱ ka ji̱ mi lat siasa. La lat ɛ tha̱a̱ŋ nath tin kɔn ɛ ŋäc siasa. Politic. Politic lat ɛ nɛ rin ŋäc politic. Ci ja lat rɔw kɛɛliw. Kɛ ŋäc kɛn mi lät kɛnɛ kɛn politician ni. Politician ni tekɛ kɛ style kiɛn go̱o̱l ŋäc kɛn mi lät kɛnɛ, ŋäc kɛn mi bi kɛnɛ jäk, ŋäc kɛn mi ci kɛnɛ bi jäk, ŋäc kɛn ɔ bɛ ɣɔk da̱k nɛy, ŋäc kɛn ɔ bɛ gɔaa nɛy. Te diaal ŋäc kɛn kɛ mi ci rɔ wä yam kɔɔr yɛn kui̱ci luɔt yɛn bi wä pɛn kä muc kɛnɛ. A kuanɛ politic kuanɛ jɛ da̱a̱k kɛnɛ ciaŋ cieŋ. Ciaŋ cieŋ ala community kuanɛ jɛ da̱a̱k kɛnɛ politic. A jɛn mi nyin kɔn gɔwɔ. A politic jäl kɛ ja̱lɛ. Kä a ciaŋ cieŋ a jäl kɛ ja̱lɛ. Kumɛ yɛn ɛ nɛn banɛ mëë la̱t kɛ kä Gambɛlɛ ɛ duŋ community thilɛ politic thi̱n. Niɛn di tëë kɔn tëë nɛy ci li̱eŋ niɛn go̱o̱r kɛn mi dee kɛn liŋ wa SPLA wä yiee i̱ kiɛ bi̱i̱ bä dɔ̱ŋ i̱ jɛn dee kɛn liŋ rɛy ŋa̱r ɛmɛ pan. Tëë tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r ɣöö dee kɛn liŋ ni wä bi̱i̱ bä Doctor Riek Machar cɛ SPLA wä yiee, Salva Kiir wä yiee i̱ dɔ̱ŋ diɛn dee liŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mal ɛ dɔ̱puɔn ya. Tha̱a̱ŋ nath i̱ jɛn ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛ liŋ ni jɛ ɛn gua̱a̱dan. No, a community. A community activity, a community event. Thilɛ mi go̱o̱r siasa thi̱n. Lanɛ nyin community a thil siasa. Kä ɛ siasa jäl kɛ gua̱a̱dɛ mi ca la̱t thi̱n ala gua̱a̱ siasa kä. A jɛn kua̱c lɛ jiök ɣɔɔ thiaŋ tëë tha̱a̱ŋ nath thi̱n mi kenɛ mi cɔal i̱ bi̱i̱ bɛ liŋ ci lɔcdɛ tɛth. Kä mi kenɛ SPLA wä yiëë liŋ ci lɔcdɛ tɛth. A jɛn i̱ kɛn i̱ dee lat gua̱a̱ŋ aram ɛ thiaŋ. Kä no tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin siasa kä. Ala gua̱a̱ ɛ thiaŋ go̱o̱rɛ ni kɔn cië nyan wäär. Kɔn cië nyan wäär, kɔn cië nyan wäär, kɔn cië nyan wäär. A jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɛn gua̱a̱ ɛ pan. Kɛnɛ diit ɛ kɔ̱kiɛni kɛ diit kun dee kɔn tëë nɛy tɔ a bä kɛ diitdiɛn mi gɔaa kɛ bi̱i̱diɛn mi rial kɛ bi̱i̱ mi cɛ ri gua̱a̱ kɛ path a cɛ dɔm kɛ diamond ni kɛɛliw. A kɛn i̱ go̱o̱rɛ ŋa tɔ̱tɔ̱. Ci kɔn thiathɛ, ci kɔn wa mat ɛ nyin community. Lamnɛ thiathɛ, a lamnɛ go̱l mi cäŋ thiathɛ kä ben. Banɛ jɛ wä lat ala thiathɛ gua̱a̱r dɛɛl a jɛn. Banɛ jɛ wä lat gua̱a̱r thiathɛ kä ala thiathɛ gua̱a̱rdɛ. Kɛ ɣöö thiathɛ la tëëkɛ gua̱a̱rdɛ. Kä siasin tekɛ language diɛn. Kɔnɔ ŋi̱eec ɛn kɛ ɣöö ɛ nyin community ɛ kɛ cuŋ ala community. Kä ɛ nyin siasa kä kɛ cuŋ ala siasa. Kä ɛ nyin luaak Kuɔth ɛ kɛ cuŋ ala luaak Kuɔth. A tëë nɛy yɛn ɛn bä ku complain iŋu tuɔɔk yɛ kɛ pal. Dee kulɛ ya tok kɛ pal dee tok kɛ leŋ. Ala pal thilɛ karɛ mi cualɛ ɣöö Kuoth thilɛ discrimination. Ala ŋäc ŋɔaani dan cɛ pal raar, cɛ pal, cɛ pal, cɛ ŋɔaŋ, cɛ wä ni gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn, mi dɔ̱diɛn. Ala palä ɛ jɛ la thuɔ̱k. Mi ca tok kɛ pal la guudɛ kɛ mal. Ala pal bɛ dhilɛ te thi̱n. Bɛ dhilɛ te thi̱n kɛ ɣöö kɛ tëë diaal ɛ ŋa̱r kɛn diaal ɛ Kuricini. Ɛn ŋa̱r ɛ pan ɛ ŋa̱r community ca dee kiet anthem. Kɛ mɛ la cuarɛ national anthem ca dee kiet ɛ. No, ɛ duŋ community, ɛ community event. Thilɛ mi go̱o̱r national anthem ti. Go̱o̱rɛ ni pal mɔ. Ala wä yɛn nɛy ni kɔn ni gak kɛ ji̱th ɛ ta̱rɛ wuni liɛrɛ jɛ mäth. Ala ji̱th ɛ täämɛ jɛn nɛɛkɛ ŋuan kɛ ŋuan ɛ kɛ lɔ̱ŋ jɛn. Kɛ ɣöö tëë diaal ëë cua̱ŋ ɛn diaal ɛ nɛy ji̱th. Ɛ kɛn mänɛ yɛn a guic ci rɔ car kɛ ŋa̱r ni kɔn kɛ ŋun di kɔn kɛ ŋun ni conference ni kɔn kɛ di luaak kɔn ɛ kɛn tëë diaal ëë ŋa̱r. Kɛ nɛy ji̱th. Can kidɛ a ji̱ ram mi laar jɛ ca dee tuɔɔk ɛ pal ɔ cɛ dee mɛ tuɔɔk ba dhil yi̱k ɛ tuɔɔk ɛ pal. Mi ɛ duŋ kumɛ kä Kä mɛ ni ciek ɛ cual al Mithri mɛ la tok ŋɔaani kɛ pal. Kä jɛn kuäär wec. Kɛnɛ Gatluak Ruɔ̱n Jɛn mi lɛ kɛn ŋɔaani a tok kɛ pal. Wä kɛnɛ Christian ni di̱t bä kɛ naarɛ wä kɛ. Acan ki̱rɛ pal nɛ ji̱ luaak Kuɔth, la ruac Kuɔth, la duŋ Kuɔth na̱a̱nɛ jɛ bä kɛnɛ nyin community. Ɛ luaak Kuɔth bä thaar a cuŋ wuni mi bä. Cuanɛ kɛ nuɛt kɔn luaak Kuɔth kɛ community kɛ kumɛ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ Ŋundɛŋ kɛ Maci mɛn a mɛn ni mɛn a mɛn ni diɛ. Ɛŋu nɛ ɣä kɔn ŋi̱eecnɛ rɔɔdan kɛ ɣöö banɛ ŋɔaani da̱a̱k at the moment. Ci ta̱a̱m ben kɛ ɣöö banɛ ŋɔaani da̱a̱k, banɛ mɛ la̱th gua̱a̱tɛ, banɛ mɛ la̱th gua̱a̱tɛ. Nɔmɔ ɛn pal ɣöö ya tok ɛ pal ɛ jɛn ŋɔaani jɛn kä ti diaal. Mɛni ɛn kumɛ Gambɛl ɛ nyin ka tok ɛ pal, Gatluak Ruɔ̱n kɛn Al Mithul ɛ kɛn a tok ɛ pal mi tëë mi lɛt kɛn. Ɛn jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ riɛk mi te thi̱n. A mi dɔ̱diɛn ɛ message mi tɔt mi ka̱mɛ ji̱ IO. Yɛn ji̱ IO tëë kɛ kɛl mi a cia ba̱a̱yni. Ba lath kä tɛn cɛn dun mi tëë raan IO mi a gua̱a̱mɔ wä län yɛ ji̱ IO. Nɛmɛ very important. Ala wun mi cɔal i̱ Kɛy Dɛŋ. La kuɛth kɛ jɛ kɛ man. Kɛy Dɛŋ raan IO. Kä pua̱nykun ɛn man näk ɛ yɛn ji̱ IO. Kä te gatdɛ kɛ yɛ kɛɛl kɛnɛ gaatkɛ ɛ yɛn ku yɛn la car i̱ di̱i̱t ruac ɛmɔ. Car yɛn ɛ di̱i̱t ɛmɛ bi yɛ ram mi te gatdɛ kɛ yɛ kɛɛl. Ɛ raandun ɛ kɛn ɛ rɔ kui̱ man kɛnɛ gaatkɛ kä bi yɛn a kuɛth ɛ lia̱a̱dɛ. A Kɛy Dɛŋ a lɛ yɛn a la ɣöö jɛn guic yɛn a la ɣöö jɛn raandun mi gɔaa kɛ yɛ kɛɛl. A lɛ yɛn a la rɛɛ raandun mi gɔaa kä man ca näk kui̱ kumɛ kä te gatdɛ kui̱dun. Känɛ diɛɛr thi̱n kä wä yɛn a mi kuɛɛth yɛn man kä näk ɛ yɛn. Ala ruac mɔ lath nɛ kɛ tɛn cɛ nun ɛ ɣöö dee yɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Dee yɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ mi luth yɛn Kɛy Dɛŋ i̱ raandun a tëë kɛɛl kɛ yɛ ala raan IO dee yɛn man lia̱a̱dɛ dee yɛn a luɔth ɣöö näk ɛ yɛ. Kɛ ɣöö näk ɛ yɛn. Nɔmɔ la̱th ni ɛ kä tɛn cɛ nuŋ kä wiaa la̱t ɛ jɛ rɔɔdu. Ɛ ɣöö mama jiääk ɛmɛ lɛt kɔn ɛmɛ jiääk. Ɛ duun ɣöö yɛn ji̱ IO cä nɛn ɛ ɣöö te yɛn kɛ riɛk kui̱ yɛn min dee duundun yar. Kɛ ɣöö raan mi kui̱ci min dee duundu yar ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Lɛ kä wa thiap bi mäni mi dit mac mi dit waŋ la thiap bi jɛ. Ram mi te gaat kɛ yɛ kɛɛl kä bi yɛn a kuɛɛth bi yɛ lia̱a̱dɛ a kuɛɛth ɛ jiäk kä te gaat kɛ yɛ kɛɛl kä näk ɛ yɛn. Dee yɛn a kui̱ nɔmɔ jiäk.